La Muhammed Nebine Resulallah ya Rabbi. Amin çukun. Diye Seyyid Abdüsselam İde gisti u İde haftru muhku büzevce O dergisi kadiyo ve geryo O ciroze hod O kuçutu bu kirin O nuzum o gitti Ha çoğu tuşa gidi bu Valla girin bu Girin bu Hatta hocirin bu Vava hocirin bu Girin bu Lahu kirin bu rindiye hoçu Tüm tüm dikerti hafsali u avşi hacici Ruki nennim ya Vaktak nemel uançu Neci ruk rojel uançu Kat han Hardeşi Duguane duguaze Zoret biniri Kazu yako çarşafla vatına Zora kat gute biniri Zora ku cenazeme daya peşe Taksan u dolmuşan hatiye Dörbet işte gidu Diyar Bekir'i kustuğun. Gütü topuğa kondara hak ile devka hak fatasan diye. Meyi dara vardı vay mı? İşte. İşte çu. Çu havala ki uy sola sola beri u bitiri u se çar sol na tevra. Kumini uy metav Diyar Bekir'i de kond. İşte gu iskence pırbı medikirin. Gu av pırbı medikirin. گو مدینه او او بود شدت شهید بود چی خوار خلاص بود نه وقتا که گرتون جی گوتو گوشکی گوشکان حاشا و گوتو باید فانا حد او حوال که خوابان گوتو هر پیشه بان بگرن و چو گرتون آنی ناتون آفا چاقاو پاییز بود هم آفا چاقاو مدی تلفون ملیکت اچوم از سر اچوم از سر مدی دنگی ملت اکی پرو پرته مجم بگو او سلامات گرتن اچه کرنه دنگ نکر ده جارا گو تگرتن اچه کرنه تم دنگ نکر اویش اغیش تا گرتو بود که اینا شهید کرون عزای که پر پی کرون از او پر بگر او پر خواده لونه رازی و همه چو کن گوام لوه درکت کند کرنه مکتوی و پول ساتونه پیشه گردون برون چون از او بگر او رو شبکه او بون تم گوتو خواده این کار که ویشی خواده این کار نکر و بگر او خواده لونه رازی و سرچا مرچا یکی پر اونجا کرو حذا که پر پی کرو چند جارا دانه جایران گود قیجی ها جارا دان گود خیل قیجی ها و پر تسلیم بو وش مویل اولاد خانه رازی پر عملی وی جیرند بو اخلاق خواه جیرند بو گیرند بو ایرند بو برندی چیو İskanca pebuş, lüve dene pebu, lüve dene hiç keyfe kodik. Evlada ki halat, pırri halim iran bu. Mübaretim dedi, en hom teyme, en hom pırna oyun ve. Mübaret pır dedi, mücare di, ayn ruki mi di, mugu hot, mugu afsalan kota kenci keski liu, keski tarihu, o peşe hoş da var da jay gavur bu. مگو عفسلام مگو دواره مره گوانه گو عزاوی اوی زوره گو عزاوی کنمهی پی او دکی گو زوره گو نکانو دی سهرموی عزاوی بکشینا امچان جارا دیون نوانه من ندی تا ای ما چرال سر ویده که تا دی وی دی هان دی هان دی گی شهید بون گو یاود کرن یاره بری کت که هره مگو وی خصوصی بتر کنه مگو وی ری بدا در مره مره مگو عین خارا نگاشی بو مگو آنه گل مگر روه لمگو بسر و غلوالا تگونه ای تگینجی جانی گانه المگر روه گو و چو زات چو نوانات ل چو
او جمال خواجه ایتی قضی وشین هاچی استنبوله چون مولا جمال خواجه را گوتو دعا بکن حتی که دعا که بکن گی بین آمین کجا را دیدیا گوتن گو چد که چد دعای بکی گو بی دعا کت که بکن به شهید قضی بری گی افسلام به ازاتو چو نظر رو چونو شهید بو چو آوا اککو من نه دیو نه را کری و نه دانی احلاقه که همی دی لیون خدای لی رازی هم جی اون و مکه جی مکان اون جنت ما و انشالله با خدای اومد محمد یه اونا چی شونه خواهی رنده اینو سواکی دیشی خدای سانه آی سره خان دیو خان شهید بی اره دیو کومدی گل که آی هانی گل محمدی دست مده گو عرض و قلشی گو گل دست مده کت و عرض لی هات هف ازات مینه که ایش بونه ایروی سعود وقت آوی یاسی هات گوانه گو هاتن گوانه گو احسرم شهید بی ایموت کسی کس نده ای هفت سال اون دوچون مکتبی و میار کت داتن و میش تحتیلی دادن و تحتیل سونه دادن ها بودن چی چی ندادین آرامان خوش شو ما گیا چه تو کرنه کرنه و گور بود در ری دا چو ری قرآن دا؟ آره ری اسلامی دا؟ ری اسلامتی گوهد نا ترکینم روی ری نا ترکینم Ben Mehmet İrdem, Şehit Abdüsselam'ın abisiyim. Abdüsselam'ın çocukluğu çok düzgün geçti. Kendisini dine adamıştı. Köydeki çocuklarla beraber toplantı yapardı. Daha 7 yaşında sonra namaza alıştırdı, duaya alıştırırdı. Çok mücadele verdi. Yürürken dahi sürekli yere bakar yürüdü. Başını dik kaldırmazdı böyle. Böyle bir insandı. Namazında, niyazında dürüst bir insandı. Bütün davası İslamiyet içindi. Allah-u Teala da onu şehit etti inşallah. Şehit olmadan bir sene önce kendisini gördüm. Dedi Diyarbakır'da çok dürüst, temiz arkadaşlarım vardır. Onlarla dedi çalışmalar yapıyoruz. Din uğruna dedi gerekirse canımı da veririm. Zaten en sonunda canını da verdi. Allah rahmet eylesin. Bize haber geldi. Diyarbakır'a cenazeyi almaya ben gittim. Gittim orada cenazeyi alırken bize bir kağıt verdiler. Ölüm kağıdı diye. Dedi üzerindeki bütün ip mip yık kesici mesici ne varsa kemerme hepsini almışlardı. Peki bu nasıl nezarethana da intihar etmiş dedi. Spor ayakkabının topuğundaki o plastiği boğazına tıkmış intihar etmiştir. Çok aziyet etmişlerdi. Çünkü morgda cenazesini ben aldım. Çok izler vardı filan. Getirdik köye defin ettik işte. Şimdi cenazeyi Diyarbakır'dan alırken Diyarbakır'dan Sivri'ye kadar bizi takip ettiler. Gönlü güçleri yani. Bizi Sivri'ye teslim ettiler. Sivri'de Hilvan'a teslim etti. Tabii ki gözetim altında. Hilvan kazası da Ovacık nahiyesi jandarma karakoluna teslim etti. Cenazeyi defnederken jandarmalar orada bekliyordu böyle tetikte. Çok millet katıldı. Çoğu da dışarıda böyle baka kaldı. Tabii millet o zaman korkuyordu filan. İşte defin ettik. Budur yani. Şubat ayı şehitler ayı olarak idrak ediyoruz. Şehitlik çok güzel bir mertebedir. Herkese nasip olmaz. Bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Bu Diyarbakır'a gitmeden sınava girdi. Girecekti, benim evimde kalıyordu. Sabah götürdüm, pastanede kahvaltısını yedirdim, güzel bir kahvaltı. Götürdüm okula, onu bekledim. Sınava girdi, çıktı, kazandı, Diyarbakır'a gitti. Bu anı hiç unutmam.